Bist du? Du bist live da? Was ist denn dir? Ach so, das hab ich gar nicht gemerkt, ja. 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 Es ist mal wieder Samstag. Ich würd gern sagen, dass ich gern hier bin, aber es wär gelogen. Ich bin wirklich erstaunt. Da muss man erst weggehe, damit es hier der Lade mal ordentlich läuft. Für was haben wir geprobt heute? Für was? Ja. Das frage ich mich jede Woche. Aber natürlich für Friede, Liebe, Völkerverständigung und freie Rieslingschorle auf alle Weinfeste. Für was schon? Dafür treten wir ein. Für Liebe und Rieslingschorle. Aber jetzt erzähl mal was Neues. War das jetzt nichts Neues? Ich fand das ziemlich gut. Also ziemlich neu. Neue Gedanke. Es geht mir grad so ein bisschen durch. Also was Neues ist, dass der Alex sei Snare Drum kaputt gemacht hat. Ja, er hat's im Hintergrund, gell? Ja, der schraubt schon die ganze Zeit rum. Also genau, das ist net die Klimaanlage, die de Geischt uffgibt so langsam, sondern das ist die Snare Drum vom Alex. Der hacht so druff, der Kerl. Seit er bei uns in der Band ist, hat er drei Snare Drums kaputt gemacht. Nee, ich bin auf Kriegsfuß mit Pearl. Wieso das? Hey, sag das net so laut, dann wirst du gleich aus deinem Ding rausgeschmissen. Ich hab kein Pearl Endorsement mehr, das ist ein paar Jahre her und ich bin froh mittlerweile. Pearl ist echt beschissen manchmal, ey. Erst war die Hardware scheiße, jetzt sind die Trommel auch noch kacke, ey. Guck dir das an. Alles kaputt? Das hat mich rausgefetzt. Dann mach doch mal einen Aufruf an Pearl. Macht mal wieder gescheites Zeug, so wie ganz, ganz früher. Okay. 99 wart ihr noch gut. Gretsch, ich würde ein Endorsement nehmen. Du wärst mit so, oder? SQ2? Nee. Ja, geil, aber unbezahlbar. Mapex. Die alle Gute spielen Mapex. Also ich hab V-Tec daheim. Ja, doch, okay, auch. Alles, was billiger Schrott ist, ist schnell zu reparieren. Ich hab jetzt 3 Minuten gebraucht. Pearl war wirklich mal gut, das ist das Schlimme daran. Egal, wer jetzt Pearl spielt, es tut mir leid, aber das war mal gutes Zeug. Es gibt voll den Ärger, das darfst du nicht machen, ey. Doch. Jetzt krieg ich voll die 1000 Aufrufe. Nee, das darfst du wirklich nicht machen. Was darf ich nicht machen? Doch, du darfst alles machen. Ich bin da ja nimmer, ich war da mal. Mir ist was aufgefallen, Mensch. Mir ist neulich was aufgefallen. Da hab ich schlecht geschlafen und dann bin ich aufgewacht, hab überlegt, warum. Dann ist mir mein Traum wieder eingefallen, dass der Alex, seit er bei uns in der Band ist, alles an die Wand gefahren hat. Alles. Der war mal ganz gut am Schlagzeug. Und ein paar Leute haben ihn auch gekannt hinterm Schlagzeug. Und jetzt, seit er bei uns ist, kennen ihn zwar noch mehr, aber es finden ihn wahrscheinlich alle scheiße, ne? Weil er halt bei uns spielt. Und das tut mir leid. Und deshalb jetzt meine Aufrufe, zeigt euch mal ein bisschen solidarisch alle mit dem Alex Franken. Aber ich hab heute Mittag von einem Schüler erfahren, der hat dann festgestellt, dass Feinripp Videos macht und hat gemeint, er hat die letzten geguckt und das war dann, hatte ich Angst, dass er nie wiederkommt. Moritz, ich muss dich kurz grüßen, dass du wiederkommst. Ja, das war verzählt. Der Moritz, ja, ja. Und das seine Eltern gezeigt, ist aber nie mit zu dir. Das ist genau der Grund. Wir sind eine ganz anständige Band. Ich hab auch kein Bier heute. Das geschieht ja ganz recht. Was haben wir immer gesagt? Hals unter der Decke. Der hat es selber entdeckt. Ich konnte gar nichts dafür.